Экии, мен Чадаананың уран чүүл школазының хөөмей классының өөреникчизи Ооржак Эртине Аңчы-оолович, башкым ады болза Куулар Владимир Хуналдаевич, ырлап берерим болза «Кожаң ыры», сыгыт хөөмей.